Le soleil de Barcelone cognait comme un amant jaloux sur ma peau. Et je sentis son regard avant même de le voir, ce poids invisible. Brûlant. Qui me fit frissonner malgré la chaleur étouffante. Clémence, murmurai-je. Le cœur battant. En pivotant lentement vers le miroir fêlé de notre chambre d'hôtesse partagée. Où son reflet trahissait tout, ses yeux bleus. Dilatés de désir interdit. Rivés sur les courbes de mon corps nu. Et je n'arrêtais pas. Au contraire. Je laissais tomber la serviette un peu plus bas. Comme une invitation silencieuse à plonger dans l'abîme que nous avions si longtemps feint d'ignorer. Les rues de Barcelone, ces artères vivantes et chaotiques, semblaient conspirer pour nous piéger dans leur étreinte torride. J'étais arrivé là un été, fuyant les pluies grises de Paris, avec l'idée saugrenue de me réinventer sous le ciel catalan. Mélanie. C'est moi, 25 ans. Un passé de libraire bohème dans le Marais. Un cœur encore marqué par une rupture avec un homme qui n'avait jamais su lire entre mes lignes. Et puis il y avait Clémence. Mon amie d'enfance. Cette ombre familière que j'avais retrouvée par hasard sur une terrasse de la Rambla. Un verre de sangria à la main. Elle. Avec ses 24 ans d'insouciance feinte. Ses études d'art inachevées à la Sorbonne. Et ce rire qui masquait une solitude profonde. Nous avions décidé, sur un coup de tête, de partager cet appartement minuscule dans le quartier du Born. Un labyrinthe de ruelles pavées où les secrets s'accumulaient comme la poussière sur les volets vermoulus. Ce jour-là, l'air était lourd d'odeurs de jasmin et de pin frais. Et nous rentrions d'une journée à errer dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí semblaient danser sous nos pas légers. Clémence avait été plus silencieuse que d'habitude. Ses yeux fuyant les miens quand nos épaules se frôlaient par inadvertance. « Tu vas bien ?» lui avais-je demandé. En cueillant une fleur fanée d'un buisson. Elle avait haussé les épaules. Un sourire forcé aux lèvres, juste la chaleur. Mélanie. Elle me rend mélancolique. J'avais ri. Ignorant le frisson qui me traversait l'échine. Comment aurais-je pu deviner que sous cette nonchalance se tissait un fil invisible? Prêt à nous lier dans une toile d'émotions interdites? De retour à l'appartement? Une brise tiède s'infiltrait par les fenêtres ouvertes, agitant les rideaux de lin usé. J'avais enlevé ma robe d'un geste las, la laissant glisser sur le carrelage craquelé, et m'étais dirigé vers la salle de bain pour une douche rafraîchissante. L'eau coulait en cascade sur ma peau, emportant la sueur de la journée. Et je me sentais vivante, libre, comme si Barcelone m'offrait une seconde peau. Quand je sortis, enveloppée d'une simple serviette, Clémence était là, assise sur le bord du lit, un carnet de croquis ouvert sur les genoux. Elle dessinait, ou du moins feignait de le faire, ses traits rapides, nerveux, trahissait une agitation intérieure. Je ne sais pas ce qui me prit. Peut-être fût-ce la façon dont le soleil filtrant par la lucarne caressait son profil, soulignant la courbe délicate de sa mâchoire, ou le souvenir fugace d'un baiser volé à une fille lors d'une fête d'adolescente, un secret enterré sous des années de convention. Je me plantai devant le miroir, laissant la serviette remonter légèrement sur mes cuisses. Et c'est là que je la vis, son regard, posé sur moi comme une caresse volée. Pas un regard d'ami. Non, un regard affamé, chargé d'une tendresse qui me coupa le souffle. Le temps se suspendit. Le tic-tac de l'horloge murale, un vestige du siècle dernier, résonna comme un avertissement. Et pourtant, au lieu de me couvrir, de rompre le silence par une plaisanterie maladroite, je laissai mes doigts effleurer le nœud de la serviette, la défaisant d'un geste lent, délibéré. Ses yeux s'écarquillèrent, un rougissement envahissant ses joues pâles. Mélanie.
Pardon, balbutia-t-elle, son carnet glissant au sol dans un froissement de pages. Mais sa voix n'était pas de regret, elle vibrait d'une urgence contenue. Comme si des années de mots non dits se bousculaient enfin à la surface. Je m'approchai. Nu et vulnérable. Le cœur cognant contre mes côtes. Regarde-moi. Clémence. Murmurai-je. Ma voix rauque dans le silence oppressant. Vraiment. Elle obéit. Incapable de détourner les yeux. Et dans ce regard, je vis non seulement le désir, mais une confession muette, elle m'avait aimé en secret depuis toujours. Depuis nos rires partagés dans les cours d'école. Depuis les nuits passées à chuchoter des rêves sous les couvertures. Nos lèvres se rencontrèrent avant que l'une de nous ne puisse reculer. Ce fut un baiser hésitant d'abord, comme un premier pas sur une corde raide au-dessus du vide. Puis fiévreux, désespéré. Ses mains, tremblantes, glissèrent sur mes épaules, traçant des chemins de feu sur ma peau encore humide. Je l'attirai vers moi. Nos corps s'emboîtant dans une danse instinctive, primitive. L'appartement, avec ses murs ocre écaillés et ses meubles dépareillés, devint notre sanctuaire. Un havre où le monde extérieur, les klaxons des voitures, les cris des marchands s'effaça. Nous tombâmes sur le lit. Un enchevêtrement de membres et de soupirs, explorant avec une avidité nouvelle les contours de ce que nous avions toujours su, mais jamais osé nommer. Cette nuit-là, sous les étoiles indifférentes de Barcelone, nous nous découvrîmes. Clémence, avec sa douceur infinie, ses doigts artistes qui peignaient des motifs invisibles sur mon ventre, moi, avec ma fougue parisienne, mordillant sa nuque pour la faire gémir. Nous parlâmes peu, nos mots se perdant dans les halètements. Mais quand l'aube pointa, rosissant les toits de tuiles rouges, elle murmura contre mon oreille, « J'ai toujours su que tu étais mon évidence, Mélanie. » Mais j'avais peur de briser l'illusion. Je l'embrassai, les larmes aux yeux, sentant pour la première fois la plénitude d'un amour qui n'avait pas besoin de masque. Les jours suivants furent un tourbillon de joie clandestine. Nous marchions main dans la main dans les allées ombragées de la Sagrada Familia, feignant d'être de simples touristes. Mais nos regards complices trahissaient tout. Clémence me dessinait en secret, capturant sur papier les courbes de mon sourire. La fossette qui se creusait quand je riais. Et moi, je lui lisais des extraits de Colette au petit déjeuner. Sa tête sur mes genoux, tandis que le café fumait dans des tasses ébréchées. Barcelone, avec ses fontaines murmurantes et ses marchés grouillants, devint le décor de notre idylle, un pique-nique improvisé sur la plage de la Barceloneta, où nos orteils s'entremêlaient dans le sable chaud, une danse lente sous les guirlandes lumineuses d'une fête de quartier. Nos corps pressés l'un contre l'autre au rythme d'une guitare flamenco. Pourtant, sous cette félicité, un ombre planait. Clémence avait un secret. Un fil tendu vers son passé parisien, un fiancé. Antoine, un architecte pragmatique qui l'attendait de l'autre côté des Pyrénées. Elle n'en avait pas parlé lors de notre arrivée. Balayant mes questions d'un geste las, c'est compliqué. Mélanie. Il est stable. Stable. Ce mot me rongeait comme un acide doux, me rappelant mes propres échecs. Mais l'amour, ce traître, nous aveuglait. Nous vivions dans l'instant, ignorant les lettres non ouvertes qui s'empilaient sur la commode, les appels manqués qui vibraient dans la nuit. Un soir, alors que la tramontane soufflait du nord, apportant un froid inattendu, nous nous disputâmes pour la première fois. J'avais trouvé une photo froissée dans son sac, Antoine et elle. Enlacés lors d'un Noël familial.
ses yeux à lui pleins d'une adoration possessive. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, explosai-je. La voix brisée par la jalousie. Clémence pâlit. Ses lèvres tremblantes. Parce que je ne sais plus ce que je veux. Mélanie. Toi. Tu es comme un feu d'artifice. Éphémère et magnifique. Lui. C'est la maison qui m'attend. Ces mots me transpercèrent. Mais au lieu de fuir, je l'attirai contre moi. Nos larmes se mêlant sur l'oreiller. Alors reste. Implorai-je. Construis une maison ici. Avec moi. Cette réconciliation fut plus intense encore. Un mélange de désespoir et de passion qui nous laissa épuisés. Enlacés dans les draps froissés. Mais le doute s'était insinué. Tel un ver dans la chair tendre de notre amour naissant. Les jours suivants. Clémence devint distante. Ses croquis plus sombres. Ses sourires forcés. Elle passait des heures à fixer son téléphone. Et je sentais le poids de l'inévitable, la réalité nous rattrapait. Avec ses chaînes invisibles et ses attentes impitoyables. L'automne s'installa à Barcelone comme un amant mélancolique. Drapant les palmiers de feuilles jaunies et infusant l'air d'une humidité poisseuse qui collait à la peau. Nos promenades devinrent plus rares. Nos nuits plus agitées. Clémence, autrefois si vive, se repliait dans ses silences. Ses yeux bleus voilés d'un chagrin que je ne parvenais pas à dissiper. Parle-moi. La suppliai-je un après-midi. Alors que nous sirotions un vermouth amer sur une terrasse du quartier gothique. Les cloches de la cathédrale sonnaient l'heure. Un glas pour nos illusions. Elle secoua la tête. Ses cheveux noirs cascadant comme une nuit sans lune. Antoine arrive demain. Mélanie. Il veut qu'on rentre. Ensemble. Le monde s'effondra en un instant. Je vis nos souvenirs défiler, le sel de la mer sur nos lèvres lors d'une baignade nocturne. Le goût sucré des churros partagés à l'aube. Le murmure de ses aveux dans l'obscurité de notre lit. Et nous, demandai-je. La voix éraillée par la trahison naissante. Elle posa sa main sur la mienne. Un geste qui me brûla plus que n'importe quel feu. C'était une parenthèse? N'est-ce pas? Un rêve catalan. La vraie vie nous attend à Paris. Une parenthèse. Ces mots me lacérèrent. Me renvoyant à mes propres peurs, étais-je condamné à n'être qu'un interlude dans la vie des autres? La nuit qui suivit fut un tourment. Allongé à ses côtés, je sentais son souffle régulier. Mais son corps était distant. Comme si un mur invisible s'était dressé entre nous. Au petit matin, avant que le soleil ne se lève, je me levai et quittai l'appartement en silence, errant dans les rues encore endormies. Les fontaines de la Plaza Royale murmuraient des consolations inutiles. Et je m'assis sur un banc, les genoux ramenés contre la poitrine, laissant les larmes couler librement. Pourquoi l'amour? Ce don si pur? Devait-il toujours être teinté de douleur? Clémence m'avait appris à m'aimer. À embrasser ma propre féminité dans ses regards admiratifs. Mais maintenant, elle me laissait briser. Un vase fêlé que nul ne pourrait réparer. Quand je rentrai, des heures plus tard, l'appartement bourdonnait d'activité. Antoine était là. Grand, charpenté. Avec un sourire franc et des lunettes cerclées qui lui donnaient l'air d'un intellectuel bienveillant. Il me serra la main avec une chaleur professionnelle. Mélanie. Clémence m'a tant parlé de toi. Tu es la raison pour laquelle elle adore cet été. Ironie cruelle. Clémence. Debout près de la fenêtre. Évitait mon regard. Ses joues rougissantes trahissant le mensonge. Nous déjeunâmes tous les trois une paella fade que j'avais préparée la veille. Désormais symbole de notre festin avorté.
Les conversations glissèrent sur des sujets anodins, le trafic à Paris, les expositions au Louvre, le Mistral qui rendait les hivers provençaux si vivifiants. Mais sous la table, nos pieds se frôlèrent par accident, et je lus dans ses yeux un appel muet. « Pardon. Aide-moi. Aime-moi encore. » Antoine partit en fin d'après-midi pour une visite guidée de la ville, nous laissant seuls. L'air crépitait de tension. « Pourquoi fais-tu ça ?» explosai-je enfin. Les poings serrés. Clémence s'effondra sur une chaise, le visage dans les mains. « Parce que j'ai peur. Mélanie. Peur de mes parents, de la société, de moi-même. Antoine représente la sécurité, le chemin tracé. Toi, tu es le chaos, la liberté qui me terrifie. » Ces mots étaient un poignard, mais sa voix tremblante trahissait l'amour persistant. Je m'agenouillai devant elle, prenant son visage entre mes mains. L'amour n'est pas une cage, Clémence. C'est une aile qui nous porte. Choisis-moi. Ou laisse-moi partir pour de bon. Ce soir-là, quand Antoine revint, nous jouâmes la comédie, rire forcé autour d'un dîner de tapas. Toast à l'amitié éternelle. Mais dans la chambre que nous partagions toujours, malgré sa présence dans le salon, Clémence se glissa sous mes draps. Juste une nuit, chuchota-t-elle, ses lèvres effleurant les miennes. Nous fîmes l'amour en silence, nos corps se mouvant dans une urgence désespérée, comme si chaque caresse était un adieu. Ses larmes mouillèrent mon épaule quand elle jouit. Un sanglot étouffé contre ma peau. Je t'aime, murmura-t-elle dans l'obscurité. Mais je ne sais pas comment. Le lendemain, la trahison s'accomplit. Je surpris une conversation téléphonique. Clémence au salon. La voix brisée, oui. Maman. Je rentre avec lui. C'est la bonne décision. Mon cœur se serra comme dans un étau. Elle m'avait choisi, non. Elle avait choisi la facilité. Le mensonge social qui nous étouffait depuis l'enfance. Furieuse. Blessée. Je fis mes bagages en silence. Laissant une note sur la table, tu m'as appris à voler. Mais tu m'as cloué au sol. Adieu. Mon amour. Je partis pour Madrid. Ville de passion enflammée. Espérant y noyer mon chagrin dans l'anonymat des grandes avenues. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur. À Madrid, je trouvai un emploi temporaire dans une galerie d'art, entouré de toiles abstraites qui reflétaient le chaos de mon âme. Les nuits étaient longues. Hantées par le fantôme de Clémence, son parfum de lavande, le timbre de sa voix chantonnant des airs de Piaf. Je sortis. Tentai des flirts éphémères avec des étrangères aux yeux sombres. Mais rien ne comblait le vide. Une lettre arriva un mois plus tard. Cachetée à Paris, Mélanie. Chaque jour sans toi est une trahison envers moi-même. Antoine et moi avons rompu. Je viens à Barcelone. Attends-moi. Mon cœur bondit. Mais la méfiance m'empêcha de répondre. Était-ce une nouvelle illusion? Ou le début d'une rédemption? Je retournai à Barcelone, mue par un espoir fragile. L'appartement était vide. Les volets clos comme une maison en deuil. Clémence m'attendait sur le seuil. Amaigrie. Les yeux cernés. Un bouquet de roses fanées à la main. J'ai tout avoué, dit-elle simplement. La voix enrouée. À mes parents. À mes amis. Ils ne comprennent pas. Mais je m'en fous. Toi. Tu es ma vérité. Nous pleurâmes ensemble.
Un torrent de soulagement et de douleur accumulés. Puis nous nous embrassâmes sous la pluie fine d'octobre. Nos corps se reconnaissant comme des âmes sœurs perdues. Mais le vrai conflit ne faisait que commencer. La nouvelle de notre relation se répandit comme une traînée de poudre dans nos cercles parisiens. Des appels furieux de sa mère, c'est une phase. Clémence. Reviens à la raison. Des messages assassins d'amis communs, tu déçois tout le monde. Mélanie. Et Antoine? Ce fantôme bienveillant envoya une lettre larmoyante, je t'aimais vraiment. Prends soin d'elle. La pression montait. Un étau social qui menaçait de nous broyer. Clémence, si fragile sous sa carapace d'artiste, craqua un soir lors d'un dîner avec des expatriés français. Une remarque innocente, vous deux. C'est mignon. Mais ce n'est pas sérieux, la fit éclater en sanglots. Ce n'est pas un jeu, hurla-t-elle, renversant son verre de vin rouge sur la nappe blanche. C'est ma vie. Je la serrai contre moi, ignorant les regards goguenards, et nous quittâmes le restaurant en trombe. Dehors, sous les néons clignotants de la Rambla, elle s'effondra dans mes bras. Je ne supporte plus leur jugement. Mélanie. Peut-être que j'ai eu tort de tout risquer. Ces mots me glacèrent. Était-ce la fin? Ou le prélude à un courage plus grand? L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau gris, transformant les ruelles joyeuses en couloirs hantés par le vent du nord. Notre amour, jadis flamboyant, vacillait comme une bougie dans la tempête. Clémence s'enfonçait dans une léthargie créative. Ses toiles noircies de traits rageurs. Ses nuits hantées par des cauchemars où elle me perdait dans la foule anonyme d'un métro parisien. Moi. Je luttais pour maintenir la flamme, des dîners aux chandelles improvisés avec des bougies volées à l'église du quartier. Des promenades forcées le long de la côte. Où le rugissement des vagues noyerait nos doutes. Mais la trahison, cette ombre persistante, rongeait nos fondations. Non pas la sienne envers moi, elle avait choisi. Briser les chaînes mécelles du monde, qui nous refusait le droit à notre vérité. Le point de rupture survint lors d'une visite impromptue. Sa mère, une femme élégante aux cheveux teints et aux chignons impeccables, débarqua un matin brumeux, accompagnée d'un oncle avocat, sous prétexte d'un voyage culturel. L'appartement, avec ses empilements de livres et de pinceaux, devint un tribunal improvisé. Clémence, ma chérie, commença-t-elle d'une voix mielleuse, les yeux fuyant les miens. Nous t'avons réservé une chambre à l'hôtel. Viens avec nous. Cette aventure doit cesser. Clémence se raidit sur le canapé, ses ongles s'enfonçant dans les coussins. Maman, ce n'est pas une aventure. Mélanie est mon amour. Le mot « amour » flotta dans l'air comme une grenade dégoupillée. L'oncle intervint. Sa voix tonnante, « L'amour? Entre femmes? C'est une folie. Une mode passagère. Pense à ton avenir. À la famille. » Je sentis la bile monter. Mais Clémence explosa avant moi. Mon avenir? C'est avec elle. Vous m'avez élevé pour être libre? Et maintenant vous me enchaînez? La dispute s'enflamma. Mots assassins fusant comme des flèches, accusations d'ingratitude, de scandale familial, de déviance. Sa mère, les larmes aux yeux, lança le coup fatal, si tu choisis ça, tu n'es plus ma fille. Clémence blêmit. Et dans un geste impulsif, elle claqua la porte derrière elle, le verrou tournant avec un cliquetis définitif. Nous restâmes assises par terre, dos au mur, nos mains entrelacées dans le silence assourdissant.
Elles reviendront, murmurai-je, caressant sa joue humide. Mais Clémence secoua la tête, un sourire amer aux lèvres. Non. J'ai choisi. Mais à quel prix? Cette nuit-là, nous nous aimâmes avec une tendresse infinie. Nos corps un rempart contre la solitude. Elle traça des constellations sur mon dos avec ses lèvres, murmurant des promesses, nous irons ailleurs. À Lisbonne. Ou à Rome. Loin de leurs ombres. Je crus en ces mots. En nous. Ignorant le poison qui s'instillait déjà. Le doute grandit comme une marée montante. Clémence commença à s'éloigner, prétextant des deadlines pour des expositions virtuelles, passant des heures seule sur son ordinateur. Je la surprenais parfois, les yeux rougis, relisant des emails de sa famille, des suppliques déguisées en reproches. Une après-midi, alors que je rentrais plutôt d'un atelier de poterie, je l'entendis au téléphone. Oui. Antoine? Je vais bien. Non. Ce n'est pas irréversible. Peut-être. Si elle me laisse. Mon sang se figea. Antoine. Encore lui. Ce fantôme tenace, qui avait su se muer en confident compatissant. Était-ce de la faiblesse? Ou une trahison délibérée? Je ne fis pas de scène, au lieu de cela. Je sortis. Marchant des heures sous la pluie battante, mes larmes se mêlant à l'averse. Le soir, je la confrontai. Tu lui parles? À lui. Clémence sursauta, son téléphone glissant de ses mains. C'est innocent. Mélanie. Il m'écoute. C'est tout. Toi. Tu ne comprends pas ma douleur. Sa voix était un reproche. Et soudain, la colère éclata. Ta douleur? Et la mienne? Tu m'as fait croire que j'étais ton tout. Et maintenant tu invoques l'ex pour combler tes failles. Nous hurlâmes. Des mots venimeux s'échappant comme des oiseaux affolés. Égoïsme. Peur. Mensonge. Elle avoua tout, les doutes lancinants. La pression familiale qui la rongeait. Le regret fugace d'une vie, normale. Je t'aime. Mais je me hais d'être si faible. Cria-t-elle. S'effondrant à genoux. Je la relevai. Le cœur déchiré. Et nous nous embrassâmes dans un mélange de rage et de désir. Ce fut une étreinte violente. Presque punitive, ongles dans la chair. Morsure sur les épaules. Un exorcisme charnel qui nous laissa marquer. Épuisés. Ne me quitte pas. Implora-t-elle au creux de la nuit. Jamais. Répondis-je. Mais les mots sonnaient creux. Le lendemain, elle partit pour Paris, soi-disant pour clore le chapitre familial. 2 semaines. Maximum. Promit-elle. Ses lèvres sur les miennes. Je hochai la tête, feignant la confiance. Mais l'angoisse me rongeait comme un cancer. Seul dans l'appartement, les jours s'étirèrent en une éternité grise. Je peignais pour la première fois. Des toiles abstraites où des formes féminines s'entremêlaient dans des tourbillons de bleu et de rouge. Symbole de notre passion dévorante. Les amis de Clémence, ces expatriés aux vies impeccables, m'évitaient désormais, chuchotant dans les cafés, pauvre Mélanie, prise dans un drame à la française. Et puis, le coup de grâce, une lettre, manuscrite, arrivée par courrier express. Ma chérie, je rentre avec Antoine. C'était une erreur? Un feu de paille. Pardonne-moi. Clémence. Non signé d'un « Je t'aime ».
mais d'un vide glacial. La trahison ultime. Je déchirai la lettre, hurlant dans le vide, avant de m'effondrer en sanglots. Comment avait-elle pu, après nos nuits volées, nos promesses chuchotées? Je quittais Barcelone le jour même. Un train pour Paris, le cœur en lambeaux. La ville des Lumières m'accueillit avec indifférence. Ces boulevards haussmanniens moqueurs de ma solitude. Paris, ma ville natale, m'engloutit comme un océan froid. Je repris mon ancien emploi à la librairie, entouré de volumes jaunis qui sentaient la moisissure et les regrets. Les clients, avec leurs questions banales sur Proust ou Sagan, me rappelaient cruellement nos lectures partagées. Ces après-midi où Clémence dévorait mes lèvres entre deux chapitres. Je l'évitais, ignorant ses appels, bloquant ses messages qui pleuvaient comme une averse. Laisse-moi t'expliquer. C'était la panique. Je t'aime encore. L'amour? Ce mot, jadis nectar, n'était plus que poison. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, nous réunit lors d'une vernissage au Louvre. J'y étais allé par devoir, pour soutenir une collègue exposant des gravures érotiques ironies du sort. Et là, au milieu de la foule en costume chic, elle apparut, Clémence, radieuse dans une robe noire ajustée. Antoine à son bras possessif comme une menotte dorée. Nos regards se croisèrent, et le temps s'arrêta. Ses yeux, ses lacs bleus, étaient voilés de tristesse, sa main tremblant légèrement sur le verre de champagne. Mélanie, murmura-t-elle en s'approchant, ignorant les murmures autour de nous. Antoine, sentant la tension, s'éloigna poliment vers un groupe d'admirateurs. Félicitations pour ton exposition, dis-je d'une voix neutre, feignant l'indifférence. Mais mes mains tremblaient, trahissant la tempête intérieure. Elle secoua la tête, les larmes perlant déjà. Ce n'est pas ça. Écoute-moi. Après la lettre, j'ai réalisé que c'était la peur qui parlait, pas mon cœur. Antoine, c'est fini pour de bon. Je suis venu te chercher. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Me chercher? Après m'avoir jeté comme un Kleenex usé? Tu crois que l'amour supporte les allers-retours? La salle, avec ses chefs-d'œuvre intemporels, devint le théâtre de notre confrontation. Les invités feignaient de ne pas entendre, mais les chuchotements s'amplifièrent. Clémence, la voix brisée, avoua tout, la pression de sa mère, qui l'avait menacée de la déshériter, les nuits d'insomnie où elle revivait nos étreintes, le moment où, en rentrant à Paris, elle avait compris que sans moi, sa vie n'était qu'une coquille vide. J'ai été lâche. Mélanie. Mais je grandis. Pour nous. Elle tendit la main. Un geste suppliant. Et contre toute raison, je la saisis. Nos doigts s'entrelacèrent. Un pont fragile sur l'abîme. Antoine intervint alors. Son visage crispé de dignité blessée. Laisse-la tranquille. Clémence. Tu l'as déjà assez fait souffrir. Mais elle se tourna vers lui. La voix ferme pour la première fois, non. Antoine. Tu es un ami? Rien de plus. Mon cœur est à elle. Il hocha la tête. Un sourire triste aux lèvres. Et s'éloigna. Nous laissant à notre destin. Dehors. Sous la pluie fine de la Seine. Nous marchâmes en silence. Nos épaules se frôlant comme au premier jour. Pardonne-moi, murmura-t-elle enfin.
s'arrêtant sous un réverbère qui diffusait une lumière ambrée. Seulement si tu promets la vérité. Toujours. Nous retournâmes à Barcelone ensemble. Un nouveau chapitre s'ouvrant sous un ciel clément. L'appartement. Avec ses cicatrices, la table rayée par nos colères. Le lit qui gardait l'empreinte de nos corps devint le berceau de notre renaissance. Clémence exposa ses toiles. Des œuvres vibrantes de couleurs où deux silhouettes féminines dansaient dans des tourbillons de passion et de douleur. Les critiques parlèrent des « authenticités brutes », un hymne à l'amour interdit. Sa famille, lentement, commença à capituler, une lettre de sa mère. Hésitante mais ouverte, viens pour Noël. Amen Mélanie. Nous essaierons. Le printemps revint. Fleuri et généreux. Et avec lui. Notre amour mûrit en une tendresse profonde. Humaniste. Nous adoptions un chat errant. Un rouquin espiègle que nous nommâmes Gaudi. Et organisions des dîners avec d'autres couples comme nous, des âmes rebelles qui défiaient les normes. Un soir. Sur la terrasse surplombant les ruelles. Sous une averse soudaine qui nous surprit comme un baiser du ciel. Clémence s'agenouilla. Pas avec une bague, nous n'avions pas besoin de ces chaînes-là, mais avec un croquis, nos deux visages enlacés. Éternel. Veux-tu construire une vie avec moi? Mélanie? Pas une parenthèse? Mais un roman entier? Les larmes brouillèrent ma vue. Mais je souris. L'attirant contre moi. Oui. Pour toujours. Nos lèvres se scellèrent sous la pluie. Un serment mouillé de promesses et de pardon. Barcelone. Témoin indifférent. Scintilla de mille feux. Et dans ce moment, nous comprîmes, l'amour véritable n'est pas exempt de trahison ou de chute, il est la capacité à se relever. Main dans la main. Plus fort. Plus humain. Et ainsi, dans l'ombre des tours de Gaudi, notre histoire s'écrivit. Non en tragédie, mais en une épopée douce amère, où la vulnérabilité devient force, et l'amour, un acte de rébellion poétique.